Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kena ARSA support goró buli hoiyóre. Bout zonot asé hon munafik ókkole, bout dillat asé, plan loiyóre, point loi, mani koumoré alabula gorí giyé. Tolla ere yar age asé mani commander in chief ore gereftar gorí baade asé tar moddé hoódde dóriyóre edin hoódde iri de félaiye. Yián hoódde asé mani dahái no faribó, íbar zagar mazé íba zai foóñiccé goi. Hás gorí koum bekkún asé añára, óbuz añára, sintar mazé hás gorí ekkán ferecani radde. Cóhid Arkanor zomin tó ói faitto. Ete musolman dec, aiyó tuáñrattú fáñti tíyaiyóre, tuáñrattú no de male, male dile de asé mani ki buli hoilé, modot gorá foredde zagar mazé. Aijja mozlum bái íba zodi fura koumoré ekkattá goríyóre zodi bái íbaye zimmadari loiyóre zai faredde óile, yiánor mazé Bangladecóttu Abu Ammaroré, commander in chief oré dóinnobad zana diya foittó de. Allaré razi gorá foredde. Tolla báiyain, añára ehón endilla ói giyói. Borma sorkaror zulum 70 bosór háiye de, mati óile faijjí, ehón hoi óile faijjí. Añára uçé de asé, duniyait asé mani zaga loiyóre Bangladecór zominor mazé añárar báiyain de sahara diyé de. Yiánor nam dóri no fari, añára yiánor nam dóille mottor añárar hábaiye, luwaiye, fosór diyé, sahara diyé, en hoiyóre de asé mani añárare hoó. Toi kina ocánti no ói añára yiánor mazé. Cúkuriya. Hotá untú aiyér de, ó mor maa boin, Bangladecór musolman maa boin, onorar beca beci cúkuriya. Añára yián kiyamot boro no foraiyum. Uggwá manúic, insán hodinottún bodilla mamela ókkol, accident ókkol de asé, ó insánor uore óde. Te insánore insán no goille, one goribo. Taijja enekka de Bangladecót de asé mani nam diyóre, musolmanor nam diyóre aijja añára musolman óite añárar bútore ki asé, añára báfi sai. Ekzon hóraf, hóraf ítar hotá dóriyóre, añí one de asé hóraf ói zargói. Rohingya bútore munafek asé de, uggwá duwá group nam diyóre, 10-20 zon loiyóre de asé munafek ókkol. E ARSA dahait, Munna dahait, Nobisina dahait, endilla uggwá dahait asé de Rohingyar bútore ya. Toi onora ítarar fura 50 lak, 60 lak koumor hotá no fúni, 10-20 zonor de asé suror fáñti guñça uggwá sorkar zodi sáat dor buli hoilé, onorare Allah to hámaká dóribo, incállah. Morikar dinor din de asé añára zaiyum moi. Toi kiyólla onora añárare sahara diyó buli hoiyóre de asé, e hotá yián hoi hoi añárare kiyólla cúru takidot de onora de asé furai do. Mora foribo de yián de asé añárattú bafa foribo no. Añí Prime Minister óile añár mot asé. Uggwá mozlum óile íbar mot asé. Eki borabor, bec kom kessú no rake, no bana Allah. Ki Allah ahkamul hakimin, Allah becók zane. Añáttu fucá tákile, añáttu pawar tákile, ar uggwá añár báiyor de asé añí ki goijjum de yián Rabbul Alamin behétor zane de yián Allah buli yóre, Allah ye héndilla gorí yóre de asé mani banaiye de. Aijja añárar commander uore de asé onora ze zulum in de asé, ziyolor mazé de asé onora goilla, añára bála gorí yóre zani. Kin, íba en manúic honodin onora íbare de asé mani kessú goijjó no hoibo. Íba héndilla Allah wala oli manúic íba. Onora gorór diyan boro ekkán, onora Islamor ekkán de asé, onora duniyar mazé ekkán beizzoti goródde, yián nizoré nize goródde. Etolla Allah honódin maf no goríbo, mor Rohingya báiyain ól, bout báiyain, aró beci báiyain de hoi. Amir sáfore beci cúndor gorí raikké, hefazotor sáte raikké, só. Duniyar mazé. Há, añí eçé, añár góror bútore dase, bái uggúa dase bani rakíyore, bái báiye dase, eçé bútottu táiyore dase, mani jelor bútottu táiyore, onoráre añí hóraf asé en hoibó. Ó báiyain, añára hénken buzí no farir, añára ar zonor dóre dóre buzí be. Amir sáfor cehara hondilla ói giyói. Amir sáfor cehara ebar mazé hondilla ói giyói. Onorá dekón né? Allah behétor zane. Tará Bangla sorkarottu dase zane de zane. Tará to alhamdulillah duniyar mazé nam hamaiye. Duniyar mazé tará dami dami nam ókkol hamaiye. In bacponor dara asé, aijja ek bosór ze, dui bosór ze, ek din na dui din na, history no. Toh añára musolman, añí no buzír en hoiyóre onorá Allah dua goré hedayet Allah. Endilla dua. Amir sáfore ze zulum min dase goijjé báiyain. Onorá en hoi, en tariban, añí dekkí niki? Alhamdulillah. Allah añáre dekáiye. Allah ye añáre añár akkolor kedar diyé de. Añárar commander in chief ore dekíyore, íbar hotáttun Allah ye dase yián dekáiye. Yián suke dekkí. Antas. Dilor hotá Allah zane. Manúic to dase dóijje de manúic ín to bála goríyore sini. Zin sorkar boniyore, mozlum hodún Allah Allah buliyore Allah duniyalla hefazot goitte giyé de, báiyaindóre gereftar goijjé de, ó manúic ínore dase bála goríyore sini no ni. Só, añáttun íbare dabai maijjé falla de Amir sábore. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ó Allah, tuñí bordac no goijjó, e Allah honódin bordac no goríbo. Tolla íba Abu Ammar zulum zodi gorí, gussá zodi asé, tukura tukura gorí félai de yó, honódin Allar din Allah íba sór de asé no zukaibo íba. Allar din Allah íba hollare hírir moto de asé mani tuliyóre Allalla zukiyóre de asé duniyattún íba cóhid óibo de. Honódin íba uán no óibo. Añí duk faiyí, añáre marer, dórer, yián óibo, luwa zana hotá yián, hodún hotá nái. Tolla onora añára bála sáte raikké, aramot raikké hoi kúci no ói añára. Kúci óidde dekíle añárar búl óibo yián. Hás gorí añára zodi age e zodi gairot no ódde no, añárattú zodi aiyé zodi gairot zodi no ódde óile, añárar hálot Allah bade kiyé no zane, zillotor moto bar motamoti mui nize ek lomborot fori. Etolla añára bekkún sulluk ói zai, añára ittehad ittefak ói zai. Añára ar ekzon háire zulum yiánore dekí baade yó, háfi ba sini fari baade yó, añára ódde dase mani no báfi ba ki háf de hoi. Bái, hotá lamba ói zargói, hotá óile barir mazé, mouzu óile hotá gán hoibolla saiyí, share goríbolla, ya, mui uggwá obusori uggwá mozlum Rohingya hásiyote beca beci añárar Amir sábore zulum goijjé, bái. Incállah, honódin fúniban, añí uggwá obus maincé hotá hoiyí de yián. Íba só haram ki ói giyé goi. Ín honódin añáráre no hoibó. Íba héndilla uggwá mukholes. Aijja báfi só. Tolla añára nizor nizor dase añára mozbuti gorí, añára nizor nizor dase amolore dase añára gairotore dase añára toiyar gorí, añára gairot foida gorí. Yián hoiyum, añárattú yián sára ar nái. Añárar Amir sábor uore zulum ódde no, añárar uore ódde, fura 40 lak Rohingya, 50 lak Rohingya koumor uore ódde. Yián buzíyore yiánor ekkuare dase, dilor bútore dase, ek dhákottún cúndor gorí zaga banaiyore yiánor rai diya foribó. Kiyá yián hók de tolla. Etolla añárattún ittehad ittefak boniyóre añárattún maron moron, mari mori zon goi eddúr bái añárar. Etolla Allah añára fottí uggwá báindore buzíbolla Allah toufik douk. Sóiyi gán sóiyi hoibólla, gollot tán gollot hoibólla, gollot hoi no faille, sóiyi hoi no faille Allah gollot no hoábo. Ar bái dorotore buzíbolla, munafek ókkolor hotár torof dase añára han no dibolla, munafek ókkolor dase miçá hotare no fúnibolla. Ziyán ciz dase gutái báñgi hóraf goijjé, yián hóraf goijjé de goijjé yián. Honódin dase nokoli kada asóli ói no faribó, asóli kada nokoli ói no faribó. Bái, en dukkór hotá aró hoiyúm. Allah Bangladec sorkarore Allah hedayot gorouk. Allah tarár dilor modde hedayot douk. Añára taralla dua gorí, zeén gorí ók añárare. Lekin Allar juab diya foribó. Hisabor baare zodi zulum goródde óile Allah no sáribo.